ketika adaptor ini dites normal ada tegangannya lalu ada beban dia drop kemungkinan ada dua MPEG yang bermasalah atau bahkan ininya sendiri yang memang ampernya turun Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berjumpa lagi bersama saya Karunia elektronik di sini saya akan berbagi pengalaman tentang cara perbaikan receiver vision promo C2000 ya, nah ini. yang mana kendalanya adalah apabila dinyalakan receiver ini nyala redup saja ya. Oke, akan saya coba nyalakan karena receiver caption ini memakai adaptor ya nah ini 12 volt 12 volt 1 ampere ya oke akan saya coba nyalakan bismillahirrahmanirrahim nah, itu nah itu lampu indikatornya nah ini cuma nyala segitu saja nah ini jadi untuk permasalahan seperti ini banyak faktor ya kawan-kawan. Bisa jadi adaptor ininya yang bermasalah atau bisa jadi adaptor ini normal tetapi MPEG ininya bermasalah ya. Oke, untuk pertama yang harus kita lakukan kalau saya biasanya Mengecek adaptornya dulu ya, apakah ada tegangan atau tidak ya? Oke, karena saya siapkan multi. Sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu sudah saya nyalakan adaptornya ya, sudah saya colokkan. Oke, akan kita ukur. Cara mengukurnya para pemula silahkan diperhatikan. Kita cukup ini sebagai body. Kita tempelkan kabel hitam lalu yang merah ini kita masukkan ke dalam ya. Nah, itu apometer saya bergerak ya. Menandakan eh, uh, adaptor ini masih ada outputnya yaitu 12 volt ya kurang lebih nah setelah kita tahu seperti ini ada tegangannya sekarang akan kita coba ketika ada tegangannya ini kita langsung coba saja masukkan ke sini apakah dia drop tegangannya nah itu indikator ini nyala nah itu ya cuma tidak terang ya nah ini lalu untuk memastikan apakah eh, uh, adaptornya yang rusak yang drop atau turun ampernya atau apakah mesin mainboardnya ini yang ada kerusakan sehingga membuat PCC kembali ke belakang ya ke power supply kita akan coba ukur di tegangannya ini ya saja nah, itu. nah ini groundnya di samping ya nah ini yang positifnya dan apa saya berjalan sedikit ya berarti drop tegangannya nah apakah adaptor ini yang bermasalah ataukah MPEG nya yang bermasalah ya cara menentunya menentukannya sangat mudah Ketika adaptor ini dites normal ada tegangannya, lalu ada beban dia drop kemungkinan ada dua MPeg yang bermasalah atau bahkan ininya sendiri yang memang ampernya turun. Oke di sini saya akan coba mengambil e, satu buah adaptor akan kita tes dulu ya. Kalau dengan menggunakan adaptor yang lain hidup berarti MPeg ini mainboard ini berarti normal ya. Yang jelas berarti adaptornya yang bermasalah yang turun ampere ya drop oke okay. di sini saya menggunakan AC adaptor model 1220 nah ini outputnya di sini tertulis 12 volt 2A ya tidak apa apa ya kawan-kawan oke okay, akan saya coba masukkan ya tolokkan akan kita nyalakan nah ini kita nyalakan bismillahirrahmanirrahim led indikator sudah menyala dan begitu pun dengan digital ini ya nah ini ternyata sudah menyala ya nah ini nah ini berarti di sini bisa dipastikan untuk MPEG ini mainboard ini berarti sehat atau normal saja ya tidak ada kendala jadi kesimpulannya receiver atau digital capacitor ini nyala redup led indikatornya disebabkan karena adaptornya bermasalah ya ngedrop Ketika dikasih beban berarti ampernya turun ya Oke mungkin itu saja yang dapat saya bagikan pada kesempatan kali ini Semoga bermanfaat khususnya bagi para pemula Dan apabila dirasa bermanfaat silahkan dukungannya dengan like, share, dan subscribe ya Terima kasih banyak dan saya akhiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh